Et donc voilà la deuxième vidéo où je me trouve à l'intérieur des véhicules. Donc le bruit qu'on entend, je sais pas si on l'entend vraiment. Voilà cette espèce de bruit un peu de turbine là. Alors est-ce que c'est un bruit qui est normal ou pas? Voilà ce que j'entends de l'intérieur moi. Alors ça me fait penser un peu à un bruit de poulie qui pourrait, je sais pas, comme un bruit de roulement un petit peu dans le moteur, je sais pas. Ce que j'aime pas trop, c'est éventuellement le bruit d'une chaîne de distribution. Ça pourrait me faire penser aussi à ça. Donc voilà, si vous avez des avis, n'hésitez pas à m'en faire part. J'espère que ça vous suffira. Bon, je vous remercie. Allez, à plus tard.